Listo, más para las patas. Puta, güey, vos pura rana te veía ahí. Mónica, ya dejé tu suéter en el palo aquí. Sí, ya me está secando. ¿Va a lavarse los pies? Ay, no. Ay. Sí, ya me quedan. Se va a hacer raro. Mira la cara. Vos lo que tiene el... Está de loco. No, yo estoy tomando video. Anda, agua limpia, mamá. Mami. Que haya fuego. El padre no vio que desmayó un caballo allá. Ah, que cayó pata de arriba. No, de repente. Pero cuando vio a quién. Que Dios viene mi apacha, dijo. Hoy sí. Hoy sí la hicimos. Hoy sí. Échale leña. Venga, pues, Paliush. Bueno. No lo marana es horrible. Un palo de manzana, no sé qué. Uy, sí. Hoy sí. Vaya. Mami, allá vamos a ver. Para la pista. Que mira, con el corvo hace unos palos con punta y le saltáis y le pones atrás. Sí, que Va. Figurando. No, si ya lo tenía pensado mucho. Después de la primera, gracias. Se lo huele la cabeza y la pelamos. Mira, ahí está el niño. La danza del fuego. A ver, ¿qué ves? La masa siempre está las tortillas. No puede. Tenemos que ir a agarrar el caballo.